Sebanyak 21 rancangan peraturan daerah resmi ditetapkan masuk dalam program pembentukan peraturan daerah tahun 2026 oleh DPRD Banjarmasin. Penetapan ini dilakukan melalui rapat paripurna tingkat 1 nang digelar di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Sebanyak 21 rancangan peraturan daerah resmi ditetapkan masuk dalam program pembentukan peraturan daerah tahun 2026 oleh DPRD Banjarmasin. Penetapan dilakukan melalui rapat paripurna tingkat 1 nang digelar di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Rapat dipimpin Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahruri, didampingi para Wakil Ketua DPRD Hari Wijaya, Mathari wan Muhammad Isnaini, serta dihadiri Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin bersama jajaran SKPD Pemerintah Kota Banjarmasin. Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahruri wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, sembilan dari raperda merupakan inisiatif DPRD. Raperda itu dinilai penting untuk menjawab kebutuhan daerah dalam sektor pelayanan, ekonomi, sosial, wan tata kelola. Politisi dari Partai Golkar ini pun mamadahakan mayoritas raperda tersebut sebelumnya masuk dalam agenda Propemperda 2025 nang belum rampung dibahas. Rikfal Fahruri mamadahakan target pencapaian raperda sangat penting, namun kualitas produk hukum tetap menjadi prioritas serta melibatkan warga dalam setiap tahapan. Terakhir, ada prolegda 2026, yaitu ada sekitar 21 ya prolegda, terdiri dari 12 inisiatif dari pemerintah Kota Banjarmasin dan sembilan itu dari DPRD. Ya, mungkin itu. Ini, Pak, ini kan untuk terkait anu sendiri ini kan masih banyak nih, Pak, PR prolegda kita yang sebelumnya nih, Pak. Mungkin bagaimana? Sebenarnya kemarin ada 29 tahun kemarin ya. Nah, saya juga melihat, mengevaluasi bahwasannya kalau prolegdanya terlalu besar dan terlalu banyak, ini akan mempengaruhi terhadap kinerja dewan. Tapi perlu kita pahami juga bahwa kenapa jadi besar itu karena ada tanggungan dari yang sebelum-sebelumnya. Dari tahun-tahun sebelumnya itu jadi tanggungan kita, sehingga kita memilih lagi dari 29 itu kita potong sehingga kita pangkas menjadi 21. Karena ada aturan memang kemarin seperti disampaikan bagian hukum, mungkin nanti bisa ditelusuri, tidak bisa langsung memotong secara banyak ya, tapi paling tidak sedikit-sedikit lah untuk dipotong gitu kan. Makanya ini kita potong di 21 angkanya. Adakah, Pak, mungkin targetnya nanti, Pak, penyelesaian atau menggenjot mereka nih, Pak, untuk Ya, kita harapkan setiap bulan paling tidak ada dua, apa namanya, dua perda ya yang diselesaikan ya. Targetnya bulan apa, untuk tahun 2026 paling tidak dua perda itu harus selesai. Oh, jadi tiap bulan Ya, tiap bulan itu harus diselesaikan karena akan berpengaruh sekali terhadap kinerja dewan kalau tidak diselesaikan. Kesembilan raperda inisiatif DPRD Banjarmasin di antaranya penyelenggaraan drainase perkotaan, toleransi kegiatan di bulan Ramadan, revisi Perda Kebersihan, Persampahan, wan Pertamanan, Pendidikan Pancasila wan Wawasan Kebangsaan, Kerja Sama Daerah, Kemudahan Perlindungan wan Pemberdayaan Koperasi wan Usaha Mikro, Perlindungan wan Pemberdayaan Petani, Penyelenggaraan Keolahragaan, Riset wan Inovasi Daerah. Sedangkan 12 raperda lainnya merupakan usulan pemerintah Kota Banjarmasin, di antaranya Raperda Kawasan Tanpa Rokok, Raperda Penyelenggaraan Pariwisata, Raperda Penataan wan Pembinaan Pasar Rakyat, Pusat Perbelanjaan wan Toko Swalayan, Raperda terkait Pertanggungjawaban APBD 2025, Perubahan APBD 2026, wan Penyusunan APBD 2027, serta Raperda KTR wan Penataan Pasar.